Madzulo bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boyce ndipo kenaka ndikhandi nzanga Lenile Mponda poyamba nayi mitu yake. Boma lati lifikira ndi thandizo aliyense yemwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Maboma ambiri au chigawo chakumwera akuyembekezeka kukolola zinthu zochuluka chaka chino. Ndipo unduna ona za masewero wati chitukuko cha masewero ndi chofunika polimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wakhululukira akaidi 27 ngati mbali imodzi yochita zinthu za chifundo pamene asilamu pa dziko lonse akukondwerera kumaliza kwa mwezi wosala kudya wa Ramadan pomwenso akhristu adzikondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu m'masiku akudzawa. Mchikata chomwe wasayinira mlembi ku nduna wa zachitetezo cha mdziko Alinda Pachalo Moyo, izi ndi malinga ndi mphamvu zomwe president wa dziko lino ali nazo mu gawo 82 ndime yachiwiri ya malamulo oyendetsera dziko lino. Malinga ndi chikatacho akaidi omwe awakhululukirawo ndi omwe agwira theka la ukaidi wawo achikulire, amayi odwalika kwambiri komanso omwe awasankhira ku sukulu za ukachenjede za boma. Chikatacho chatinso akaidi omwe awakhululukirawo ndi omwe akwaniritsa mfundo zofunikira zokhudzana ndi kukhululukira akaidi ku ndende komanso omwe amaonetsa khalidwe labwino pa nthawi yomwe amagwira ukaidi wawo. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi atsindika kuti boma lifikira ndi thandizo aliyense yemwe wakhudzidwa ndi madzi osefukira. Iwo alankhula izi pomwe amatsogolera ntchito yopereka thandizo kwa anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Chikwawa. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Kutsatira mvula yomwe yakhala ikugwa mowirikiza sabata yatha, anthu ena m'boma la Chikwawa akusowa pokhala ndipo akufunika thandizo. Apa mlembi wamkulu wa boma Dr. Justin Saidi amatsogolera ntchito yopereka thandizo kwa anthu. Poyankhula popereka thandizoli, a Saidi anatsimikizira anthuwa kuti boma liwonetsetsa kuti anthu onse alandira thandizo ndipo kuti sakuvutikira kanthu. Chifukwa cha president atituma amene nkhani ya dodi maili office mwawo ndipo sitinabwere kuno kokha, tayambapo kale kunchinji kunapitidwa kunachita ngati Napolo, tinali ku Liwonde dzulo, tinali ku Mangochi dzulo, lero tili kuno komanso pali malo ena amene tipita ifoti makhanso pafupi 17 amene akhudzidwa ndi vuto ngati limeneli. Mungamudziwa nthawi imene timapanga mapulani chaka chino timadziwa kuti mwina mwake Amalawi kwana 4 million avutika chifukwa cha njala, ndi panayeneka kukhala njira zoti tipezere katundu, ndipo tinachita izo. Tinapanga budget yathu inali 209 billion, panopo ndikusangala kuti imene yatsala ndi 59 billion yokha, rest zinapezeka, ndipo tikudziwa kuti anthu bado akabwera abe. Phungu wa derali a Gerard Bede ayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chopereka thandizo mu nthawi yake kwa anthuwa. Ndikuyenda kuthokoza boma la Professor Mutharika, tibwereke mawu amene amakonda kulankhula mobwerezabwereza kuti sinzakusiyani, simudzafa ndi njala, azakhala nafe limodzi. Apa zaonekadi mmene tinavutika ndi mphepo, dodi imene abwezatithandiza, lero tavutika ndi madzi, boma abwezatithandiza. Apa zikutsimikizadi kuti Professor Mutharika amene amalankhula mawu ake onse akumapherezera. Saidi anapitiriza ulendo wawo nkuyenderanso kampani ya Ilovo Sugar komanso malo omwe aduka msewu mu msewu wa Chikwawa. A Ronald Ngwira ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Ilovo Sugar ndipo akulongosola momwe madzi osefukira akhudzira kampaniyi. Zabwera chaka chino ndopitirira amene anabwera nthawi ya Cyclone Ana, ndipo midzi ambiri, manyumba ambiri, misewu komanso mizimbe imene yakukuluka. Pakali pano tidakali pa kafukufuku pafupifupi 1200 hectares ya mizimbe ndimene tikuona ngati pakali pano pa yakhudzidwa mu estate muno, koma tikayang'ana amene atizungulirawo ndezavutanso, minda ya chimanga, minda ya mbewu zosiyanasiyana ndezapita. Anthu opitirira 5,000 akhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Chikwawa, ndipo ena padakali pano akukhala malo ongodikirira. Mese Zamawa, MBC Chikwawa.
Africa yatchulidwa ngati msika ofunika kwambiri pa bizinesi yopanga zovala pa dziko lonse, pomwe okonza chionetsero cha Asia Pacific Fashion Exhibition Week akuonetsa kufunika kwa Africa pa ntchito za malonda osiyanasiyana kuphatikizapo azovala. Polankhula m'malo mwa komiti yokonza chionetserochi a Chen Jie ati kuchuluka kwa anthu a mu Africa kuonjezera kufunika kwa zovala zotsika mtengo pa msika. McDonald Chiwayula ali ndi zambiri. Chionetserochi chomwe ndi gawo la chionetsero cha zovala chomwe chimachitika m'dziko la America New York Fashion Week chidzachitika kuyambira pa 1 mpaka 3 May ku Guangzhou Hanzhou International Convention and Exhibition Center mu mzinda wa Guangzhou m'dziko la China. Poyankhula ndi wailesi za MBC, mmodzi mwa omwe akonza chionetserochi a Chen Jiang anati chithandiza anthu komanso makampani osoka ndi kugula zovala ochokera ku Africa kulumikizana ndi makampani osiyanasiyana opanga katundu osiyanasiyana pa ntchito yosoka zovala zomwe zithandize kuchepetsa mitengo ya zovala zosiyanasiyana. Africa ndi msika ofunika kwambiri pa malonda osiyanasiyana kuphatikizapo zovala. Kuchuluka kwa anthu mu Africa komanso kuchuluka kwa chiwerengero cha chinyamata mu Africa zikuonetsa tsogolo la msikawu. Choncho opanga zovala mu Africa agwiritse bwino ntchito mwa iwo. Chionetserochi chidzachitika limodzi ndi chionetseronso china chachikulu chomwe chimadziwika kuti Canton Fair, zomwe zipatse amalonda mu Africa mwayi wokumana ndi kuchita mgwirizano ndi ochita malonda a dziko la China ndi mayiko ena. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Alimi amboma la Blantyre akuyembekezeka kukolola chakudya chochuluka mnyengo ya ulimi wa chaka chino kusiyana ndi zaka zitatu zapitazo. Malinga ndi mkulu wona za maprogram ku nthambi yona za ulimi ya Blantyre ADD Mayi Anile Msukwa, kupatula kuti mvula yagwa bwino chaka chino, alimi ochuluka akutsatiranso njira zamakono zochitira ulimi. Rashida Matandika walemba ripoti ili. Pa chionetsero cha ulimi chomwe chinachitika m'dera la zamalimidwe la Chipande, banja la James Chumowa lomwe ndi limodzi mwa mabanja achitsanzo omwe chimanga chawo chachita bwino mu ulimi wa chaka chino, linafotokoza kuti anatsatira njira ya makono ya malimidwe podzala mbewu ya makono, kutsatira kadzalidwe kasasakawa ndi kupereka mpata okwanira pakati pa phata lililonse. Iwo akuyembekezera kukolola matumba 18 pa munda wawo ngakhale uli waung'ono. Ndikufuna ndilangize kwa alimi anzanga kuna kuti ulimi wa ulangizi wa aboma tiye ndiziusatirani. Akanati tizale chimanga chimodzi tiye ndisatireni mmene momwe muli phindu lochuluka kwambiri. Komanso ndifuna ndalangize kuna kuti tiyeni tizizala mbewu zimene zimaonesa kuti dera lathuli sizingagwide matenda, komanso ngakhale ng'amba ikabwera ndi zopirira ku ng'amba. Tikatero ngati alimi tizagonjetsa njala, komanso tizakhala ndi zokolola zochuluka pa khomo pathu, sitizakhala ndi njala. Mkulu wa kumalo a zachitukuko cha ulimi a Blantyre ADD Mayi Anile Msukwa ati chaka chino mbewu zachita bwino kusiyana ndi zaka zitatu zapitazo pomwe alimi anakumana ndi ng'amba komanso mvula yoononga mbewu. Iwo ayamikira alimi kamba kotsatira njira zamakono zamalimidwe ndi kupempha alimi kuti mu ulimi wawo adzipewa kugwiritsa ntchito mbewu yakale kamba kuti imayambitsa matenda. Ku ADD kuno tinapezana ndi matenda monga achimanga amene tima DMD. Alimi amene anazala mbewu ya makono DMD inde anapeza koma sikuti unonga chimanga kwambiri, koma onse amene anangotenga matumba nkupita kukazala apezeka kuti chimanga chawo ngakhale amathira fertilizer sichinathe kubereka. Mawu ake mlendo olemekezeka pa chionetserochi yemwe ndi wapa mpando wa console ya Blantyre Alenzo Kalonga apempha boma kuti lithandize alimi ndi mbewu zocha msanga zomwe zizithandiza alimi kugonjetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Zinthu zikulu zimene tikanakonda ngati console ya Blantyre kuti zipitirire ndi zimene zizi za ulimizi kubweretsa mbewu ya makono mu nyengo inoyo yakusintha kwa nyengo. Mbewu imeneyi itakumathandizira kuti alimi azikhala ndi chakudya chokwanira bwinobwino. Fika mbewu iyi ikuoneka kuti ndi yocha msanga, malinga naso ndi kusintha kwa nyengo itakumathandiza. Komanso ulimi wina ngati wa ziweto umene ukuwathandiza kwambiri anthu kukhala kuti miyoyo yawo ikusintha, akagulitsa zinthu zamata kumanga nyumba, kumata kuphunzitsana ku sukulu, zinthu ngati zimene zitakuthandiza kwambiri ku console ino ya Blantyre imene zingapangitse kuti miyoyo ya anthu isinthe. Zina mwa zinthu zomwe zinaonetsedwa ndi mbewu ya fodya komanso ziweto monga nkhumba ndi ng'ombe zomwe zikuchita bwino.
Rashida Matandika, NBC News, Blantyre. Ndipo tili pa nkhani yomweyi ofesi ya zaulimi ya mboma la Chiradzulu yati ikuyembekezera zokolola zochuluka chaka chino poyerekeza ndi chaka chatha. Mkulu wa zaulimi mu ofesi iyi Amphatso Kafuwa ndiomwe anena izi pa chionetsero cha mbewu ya DCAB chomwe anachititsa ndi a kampani ya Bayer Malawi ku Mbulumbuzi. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri. Malinga ndi Akafuwa izi zili chomwechi kamba ka mvula yabwino yomwe boma lilalandira komanso chiwerengero chochuluka cha alimi omwe apindula ndi zipangizo zotsika mtengo. Pachifukwa ichi iwo apempha alimi kuti asagulitse zokolola zonse pochepetsa mavuto a njala. Tikatengera mmene zikuonekera zokolola za chaka chino tili ndi chiyembekezo kuti zikhalabe zochuluka kuposa mmene zinalili chaka chatha, chifukwa chaka chino mvula yakwabe bwino, ngakhale tinakumana ndi ng'amba komanso mavuto ena ndi ena, koma mvula at least inagwa bwino kusiyana ndi mmene zinalili chaka chatha. Komanso chaka chinocho alimi amene apindula pa zipangizo za zotsika mtengo pa programu ya FSIP ndi ochuluka almost times 2. So alimi ambiri anapeza mwayi ogula nawo fetereza otsika mtengo zimenezo zapangisa kuti at least production zokolola zikhale zochuluka kuposa chaka chatha. Polankhula pa chionetserochi, mkulu wa zamalonda ku kampani ya Bayer Malawi yomwe imapanga mbewu ya DCAB Dennis Kachiko ati kugwiritsa ntchito mbewu zamakono kuli ndi kuthekera kothana ndi mavuto a njala komanso zotsatira za kusintha kwa nyengo. Mbewu za DCAB timalangiza alimi athu kuti amatopeza zokolola zambiri zimene ndithu amatha kusunga zina nkugulitsapo. Tiwalangiza kuti asagulitsire chakudya chonse chifukwa choti chaka chino pala anthu ena amene anadzala mbewu zosavomerezeka zija, mbewu zosavomerezeka komanso mwina zalokolo mukoziona zimeja zinagwidwa matenda. Pali matenda ena amene abwera kuti nanzikambe awononga ndipo alibe mankhwala ake kumakhala kuzula munda basi ndoti zatera pati pomwepo. Rajab Asima ndi mmodzi mwa alimi omwe akugwiritsa ntchito mbewu zamakono za DCAB ndipo akulongosola za ubwino wake. Mbali ya ng'amba ndaona mbewu kuti ndi yopirira. Kumbali ya matenda palibe matenda omwe ndinganena kuti napezamo chimanganena monga kwathu kuno kunagwa mavuto la ujeni amati nanzikambe, koma apa palibe ndi pesi umodzi omwe naona kuti uli ndi vuto lina lililonse. Mwambowu wachitika pamutu wakuti kupambana kwa mbewu za DCAB m'munda mwanu. Ruth Chinangwa, MBC Chiradzulu. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tunenso mitu yake. Boma lati lifikira ndi thandizo aliyense yemwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Maboma ambiri au chigawo chakumwera akuyembekezeka kukolola zinthu zochuluka chaka chino. Ndipo unduna ona za masewero wati chitukuko cha masewero ndi chofunika polimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Makampani ndi mabungwe amene amakhudzidwa ndi ulimi wa fodya agwirana manja podzala mitengo m'maboma asanu mchigawo chakumpoto. Mkulu wa Tobacco Commission mchigawochi Apenjani Isingini ati mabungweyo abwera pamodzi pofuna kuthandiza pa ntchito yosamalira zachilengedwe. Hassan Piri akufotokoza zambiri. Poyankhula pamene amabzala mitengoyi pa sukulu ya Mziwola mdera la mfumu yaikulu Nyaluwangwa ku Nkhatabe, Asingini ati mitengo imagwira ntchito yayikulu pa ulimi wa fodya. Iwo ati izi zachititsa kuti makampaniwa abwere pamodzi kubzala mitengo ndi cholinga chobwezeretsa chilengedwe mchimake. Tobacco industry yense amene ali okhudzidwa timagwira mu ulimi wa fodya. Pali ifeyo ngati otsogolera Tobacco Commission tili ndi ogula fodya, tili ndi oyendetsa nsika, tili ndi anthu mabungwe oyimira alimi, tonse tabwera pamodzi kuti tithandizane nalo boma kuti tibwezeretse chilengedwe. Ndiye kuti mu chaka chinochi monga ngati kumpoto kunoku tikudzala mitengo ku malo okwanira 5 hectares.
komanso mitengo ndi pafupifupi 11,500 so tinayigawa mitengo kuti kuboma lililonse kupatula Likoma tidzala 1 hectare komanso mitengo pafupifupi 2,300. DC wa boma la Nkatabe a David Gondwe ayamikira kampanizi chifukwa chobwera ku Nkatabe kuzabzala mitengoyo. Iwo ati mchitidwe ononga mitengo ndi waukulu kwambiri mbomalo. Muzaka za pompano izi mwina tiziti mwina 10 mwina kupita mpaka lero I think zinthu sizili bwino. Myankhalango zikudulidwa, moto uyasidwa chisawawa, makala akungopangidwa pena palipose. Zimenezi zikuzesa chiopsezo chachikulu kwambiri. So ifeo ngati district council ndi ntchito yathu kuti tiwone tipeze njira yothesera zimenezi. Mfumu yaikulu Nyalwangwa yapempha amene amagwira ntchito za nkhalango kuti agwire ntchito zawo molimbika ndi kuyamba kugwira onse amene akutentha makala ndi kuchita bizinesiyo opanda chilolezo, ponena kuti iyi ndi njira yokhayo imene ingateteze zachilengedwe mdziko muno. Hassan Piri, MBC, Nkatabe. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Anowe Okaira alimbikitsa bungwe la Malawi Police Sacco kuti lizigwiritsa ntchito luso la makono la internet pomwe likugwira ntchito zake ndi cholinga choti bungweli lipite patsogolo. Akaira anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa Saccoyi wa chinambala 11. Zambiri mu ripoti la Madalitso Muhango. Akaira apempha Saccoyi kuti ionetsetse kuti ikugwiritsa ntchito luso la makono la internet pa ntchito zake ndi cholinga chofuna kupereka mwayi kwa polisi kuti adzilandira ndalama kuchokera pa Saccoyi pogwiritsa ntchito njira za makono za internet. Iwo anaonjezera kuti polisi ndiyo dzipereka pothandiza ntchito za Sacco ndi cholinga choti Saccoyi ipite patsogolo. Malimbikitsa kuti tipitirize kugwiritsa ntchito internet mwachitsanzo timapanganso challenge la nditu mayejiwo tikuyang'ana kuti kodi ndi liti limene tsiku lina wa polisi wina aliyense o member aliyense wa Sacco azita kulandira ndalama zake kuchokera ku banki ya Sacco. Njimene tikuyang'ana kutsogolo aliyense ile ndalama zanga salary yanga ikalowa izilowa ndizikayitengera kuchokera kutiko ku Sacco. So timapanga challenge kuti ife tapanga support ngati kufuna zimene zichitike. Mkulu wa bungwe la Malawi Police Sacco a Ian Mwalungira ati chuma cha Saccoyi chakwera kuchoka pa 7.2 billion kwacha mchaka cha 2024 ndipo potseka chaka cha 2025 chuma cha Saccoyi chinali chitafika pa 13 billion kwacha. Amwalungira anaonjezera kuti Saccoyi ikuyembekezeleka kukhazikitsa njira ya pa foni yothandizira ntchito zake ndi cholinga choti mamembala ake azitha kutumiza ndalama kuchoka ku Saccoyi kupita pa foni ngati mbali imodzi yolimbikitsa njira za makono. Mabuku athu azachuma kuchokera mu 2024 kuzafika 2025 ngongole zomwe tabwerekesa kapena mamembala athu atenga kukagwirisira ntchito zosiyana-siyana zachoka pa 5 billion kufika pa 8 billion. Chuma chonse cha Sacco chakwera kuchoka pa 7.2 billion to now 10.8 billion mabuku a 2025 koma pano ndikukamba pano chuma ichichi pano pachili pa 13 billion zomwe zothandauza kuti tikupita chitsogolo ndithu. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya Reserve Akhumbo Ntalika apempha mabungwe onse a Sacco mdziko muno kuti adzigwiritsa ntchito luso la makono ndi cholinga choti adzitha kupikisana pa msika. Pamene tikuyang'anira makono ano tikaona zinthu dziko mmene likuyendera ndi tikugwiritsa ntchito zimakina amakono. Nde tikaona Sacco imeneyo tikuona kuti ili patsogolo ndipo tikalimbikitsa kuti apitirize ma service wonse abweretse akhale pa platform imeneyi imene tikuitcha kuti digital platform service. Pamwambowu anafotokozanso kuti Saccoyi inapeza phindu lokwana 549 million kwacha kumapeto kwa chaka cha 2025 chiwerengero chomwe ndi chokwera kuyerekeza ndi 368 million kwacha yomwe Saccoyi inapeza mchaka cha 2024. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Zinyalala zomwe anthu amataya m'malo osiyanasiyana mdziko muno zikhoza kuthandiza kupangira mphamvu za magetsi zomwe zingathandize kutukula chuma cha dziko lino. Mkulu wa kampani ya mdziko la Teke ya Ramteco Energy and Environmental Technologies a Omar Kamsioglu ndiomwe anena izi atendera mtaya wa mzinda wa Zomba komanso Blantyre. Telson Magombo wadza ndi nkhani yonse. Akamshugu ati zinyalala ndi zofunika kuzisamalira bwino kamba kuti zikhoza kuthandiza dziko kupeza chuma chochuluka.
akamchugu omwe ali ndi kampani yomwe imasintha zinyalala zosiyanasiyana kukhala magetsi mdziko la Turkey ati zinyalala zomwe aziona atayendera mtaya wa mzinda wa Zomba ndi Blantyre zili ndi kuthekera kopanga magetsi ochuluka. Ngakhale zili choncho, mkulu woona za umoyo ku konsolo ya mu mzinda wa Blantyre Hassan Kuphanga ati ntchito yotolera zinyalalazi mu mzindawu ikukomana ndi mavuto ambiri kamba kakusowa kwa zipangizo monga galimoto zonyamula zinyalalazi kupita nazo ku mtaya. Zinyalala zimene matolera pa tsiku ndi 450 metric tons per tsiku, which is about 94%, collect 94% of zinyalala zonse za pa tsiku. Komabe ndizokuti zimakhabe zoti zopsinja zilipo chifukwa cha magalimoto ake otolera zinyalalacha ndikuti galimoto zodalirika tena zomwe zitatu pamene zina zinthu zoti ifa lero ifa mawa timaona kuti chifukwa uyu munthu investor unena kuti adzationanso magalimoto adzatipatsanso ma skip carriers. Ndipo munkhani za masewero, boma lati chitukuko cha masewero ndichofunika kwambiri pothandiza kulimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Nduna ya chinyamata ndi masewero a Alfred Kangata ayankhula izi ku Lilongwe pomwe atsimikiziranso kudzipereka kwa boma pothandiza osewera kuti adzitha kuchita nawo mpikisano yosiyanasiyana. Zambiri mu lipoti la Yankho Kachingwe. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe pa masewero omaliza a mpikisano wa judo omwe unachitikira ku malo ochitikirapo za masewero a ABC, nduna za chinyamata ndi masewero a Alfred Kangata anayamikira kuchuluka kwa chinyamata omwe akuchita nawo masewerowa. Iwo ati izi zapereka chilimbikitso kuti boma lipitirize kudzipereka pothandiza chitukuko cha masewerowa mdziko muno. Luso labwino wasangalatsa kupereka chilimbikitso komano titende kuti tsopano masewera amakukula eti nde ifeyo tathandiza. Kazembe wa dziko la Japan mdziko muno Naito Yasushi ati judo semasewero okhayi koma amathandiziranso kuphunzitsa kupereka mwambo, ulemu komanso khalidwe labwino, ndipo ati dziko la Japan lipitiriza kuthandiza kukula kwa masewero wa mdziko muno. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Judo Association kuno ku Malawi a Osborne Banda anati mpikisanowu wathandiza kubweretsa chidwi cha masewerowa ndipo ukupitirizabe kupereka mwayi wopeza osewera aluso omwe angayimire dziko lino pa mipikisano ya pa dziko lonse. Anachitika break pakatipa malinga ndi zovuta zina anachotsa za covid mbuyomu lero lokutina kuti a Japanese abwera nkuyambiranso kudzutsanso masewera amene kuchithandizo limene amapereka zatithandizira kwambiri. Monga mukudziwa kuti pa kalenda yathu pali ma events ambiri amene tiyenera kuti tipiteko. Ena apa pamene tikufotokozamo tasankhapo ana ena makadeti amene apite nawo ku Southern African Judo Confederation Champion. Mafumu a mumzinda wa Blantyre ati ndodzipereka kuthandiza kuchepetsa vuto la maganizo angwiro ndi ntchitidwe odzipha zomwe zakula pakati pa abambo kamba kosowa kotula nkhawa zawo. Mafumuwa afotokoza izi pamene anali nawo pa mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo omwe anachitika ngati gawo la zochitika zomwe cholinga chake ndi kuzindikiritsa abambo zakufunika kufotokoza nkhawa zawo. Ona kuti chinthu chofunika kwambiri chifukwa kuti azibambo kawiri amachita manyazi kufotokoza nkhawa zawo. Lero ona kuti ifeyo tikhalenso limodzi ndi azibambo tizafotokozera kumene angayenere kupita akapezana ndi nkhawa zazo. Tinaona mbayankhula ndi uthenga wanji mmapereka. Uthenga ndimapereka kuti ngati azibambo akumana ndi nkhaza akuyenera kupita malo oyenerera kuopa kuzikhweza kapena kumwa mankhwala mwina atha kukaziponya kunyanja. Pakutero tsogolo lawo layima ngakhalenso ana amene ali nawo ndiye kuti basi sangapitire sikuluso. Mulithandiza bwanji ku limene ayamba amayamya ndi mafumu kuti mwina anthu ambiri adziwe kumadera komwe mugwira ntchito? Tikuyenera kukakumana ndi mafumu anzathu tikafotokozerenso uthengawu tikapangisenso misonkhano kuti wina aliyense amene angamve uthengawu azithanso kumfotokozera anzathu. Mwina ino ngati fumu mumatani kuti anthu anu mmodzi kapena azibambo ena azimayi asamaziphe mumachita bwanji? Ngati abwera ndi vuto likapena ifeyo tamva kuti kwina kwacho kuli nkhaza timatha kwayiranitsa ngati banja ndikuwakhazika pasi ndikukambirana nawo. Bambo kulira ndizoona pachikhalidwe ngati wathu ku Malawi kuno mbambo kulira chifukwa cha mzimayi sizoona.
ndiye kuti wavutika kwambiri mu mtima mwake kawiri timanena kuti mbambo salira koma ngati wafikana kugwesa misonzi nkhazayo ndi yayikulu tikuyenera kunthandiza amene yetu. Pomaliza nayinso mitu ya nkhani zathu. Boma lati lifikira ndi thandizo aliyense yemwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Maboma ambiri au chigawo chakumwera akuyembekezeka kukolola zinthu zochuluka chaka chino. Ndipo unduna oona za masewero wati chitukuko cha masewero ndi chofunika polimbikitsa luso la chinyamata mdziko muno. Madzulo ano mlani ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Linele Mponda. Ndikupemphani kuti mupitirize kuona programu otsatira pano pakanema wano wa MBC.